Nèka bâdâ tello' pertanyaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu, pecinta salawat Habsyian. Apakah bisa dibilang pecinta Rasulullah? Èngghi. Salawat kèto', èngghi. Lo' kodhu èbâca bi'-dhibi'ân kalabân, la kana parjhughâ salawat kèto' bâdâ adab. Bâdâ tata krama, bâdâ tata cara. Sè palèng bhâghus sampèyan teppa' asalawat kèto' enga' orèng abhâjâng. Neng khotbah bulân Molod, èngghi. "Wa kunu inda dzikrihi bi sifatil khasyi'il khadi'." Sènga' mon teppa' asalawat dâ' Kanjeng Nabbhi, sènga' padâ bi' tèngkana orèng khoso' bân andhâp asor. Bâjângaghi seolah-olah sampèyan acabis dâ' Kanjeng Nabbhi. Nèka salawat palèng bhâghus. Kadhibi' soccè, dâbbârâ. Èngghi. Wela sistem makè lo' andi' wudu, lo' anapa. Nèka karna termasuk salawat, termasuk wirid. Wirid lo' osa andi' wudu, sè pentèng soccè. Nah, kèdung-tèdungan bân semacam. Tapè anjuran dâri ulama, salawat kènto' pakon patata krama, karna hubungan sareng Kanjeng Nabbhi. Bâjângaghi sampèyan acabis neng adâ'na Kanjeng Nabbhi bân sampèyan maca salawat. Nèka palèng bhâghus. Tuh. Ollè salawat ka'dinto èlaguin. Poko' bânnè kèng bâi-ghâbâyân untuk bur-lebur orèng. As-sama' otabâ salawat lagu ka'dinto asal neng ahli tasawuf èyakin mon berangkat dâri khoso'. Nèka karna lagu ka'dinto bânnya' samangkèn kadhâng salawat bân qasidah ka'dinto apanduman dâ' laguna rèng fasik. Nèka juga èbahas sareng Imam Ismail bin Yusuf An-Nabhani neng kètab. Nèka su'ul adab. Sabâb orèng mon èlaguin ka'dinto, pas èlaguin dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ahubungan kalabân rèng binè', mabu', dangdut, bân semacam. Orèng lo' enga' ka salawat, mangkèn. Dhâddhi kènto' lo' anapa? Habsyian bân semacam, Habsyi sè ngara. Oke, kaulâ lo' abahas mangkèn masalah musikin bân, nèka lanjhâng pembahasan. Namong sèngenan otabâ nada sè biyasa neng Habsyian kènto', nèka pon mutadawal dâri para ulama. Lo' anapa? Mon nada narakas. Sè palèng parlo èbahas kaulâ bi' sampèyan, mon salawatan ka'dinto' ènadâ'ân nada-nadana lagu-lagu barat, lagu dangdut bân semacam. Bâdâ kadhâddhiyân kan neng Sampang bâgiyân, neng Sampang riba. Lagu dangdut, bânnya' protes polana. Ghânèka napa, bahkan èpanggil bi' aparat. Sabâb orèng sana salawat, essèna salawat. Tapè lakè' binè' ajoget. Karna orèng lo' enga' ka salawat, enga' ka dangdut, enga' ka nada. Tengah ini gitu. Jadi secara umum salawat Habsyi manabi lo' terlalu berlebihan, bân lo' sampè' adhâng-tangdhâng enga' orèng anu. Nèka ghi' maso' dibilang pecinta salawat bân pecinta Rasulullah, insyaallah. Mangkana kaulâ nganjurraghi nada-nada kènto' bâdâ sanad lagi. Bâdâ ijazah. Bâdâ tajang, guys. Jhâ' obâ, "Thala'al badru alaina." Oke. Nèka Muhammad Abdul Yamani ngarang kètab neng ulama Mekkah ngarang kètab. Kèsa laguna dâri sahabat. Lambâ' nyebut "Thala'al badru alaina." Jhâ' obâ lagu, guys. Ya, sè bâdâ sir, bâdâ rahasia, bâdâ tajâ'ân khusus. Nah, sè maksod. Oke. Jelas, orèng mon lakar ghellâ' ngala' enga' Habsyi, enga' salawat Barzanji, enga' salawat Diba, bân semacam. Kènto' bisa khoso', bisa tarèk, kan. Kor ngala' nada-nada sè lakar dâri muallif pencetus pertama sè lakar cinta dâ' Kanjeng Nabi. Tapè kadhâng mon lakar ghellâ' ènadâ, nè-bânnè, kadhâng napa polè sè ènga' dâ' Kanjeng Nabi, aghellâ'. Otabâ sarakeran lambâ' è Mekkah, pas, ngghi, sarakeran pas nyil-unyil. Nada nyil-unyil, adâ' khoso' aghellâ' tapè. Nga' nèka bi' ulama sè. Dhâddhi mungkin cuma Habsyi, selama kènto' lo' adhâng-tangdhâng, lo' bâi-ghâbâi, lo' sampè'. Insyaallah nèka maso' dâ' ka salawat sè èyakin secara umum sareng para ulama. Oke. Terus seperti apa tata cara salat Nabi sebelum menerima perintah salat? Oke, salat lima waktu kènto' lakar kan èfardhuwaghi sampon Kanjeng Nabi para' pinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Kanjeng Nabi bâdâ è Mekkah kènto' 13 taon ajuwâghi Islam, bân 10 taon bâdâ è Madinah. Menurut bânnya' pendapat ulama, sataon sebelum pinda dâ' Madinah, toron perintah Isra Mi'raj, salat lèma' bâkto. Sebelum kènto' bâdâ salat. Karna salat lèma' bâkto kènto' salatul anbiya. Èpapolong dâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi sholat ka'dinto ibadah kona. Molaè lambâ', la kalabâ, molaè Nabbhi Adam. Bâdâ sholat. Nah, sebelum Kanjeng Nabbhi ka'dinto èngghi èparènta sholat lèma' bâkto, bâdâ sholat dua raka'at ghi' lagghu bân malem. Nanti laksanakan ka'dinto. Di sholat ka'dinto secara umum sè wajib dua raka'at. Qila, menurut sebagian ulama, Kanjeng Nabbhi wajibaghi, napa, sholat dua raka'at ghi' lagghu, bân sholat dua raka'at neng malem. Dua kalè malem. Baru sampon parènta bâdâ kadhâddhiyân Isra Mi'raj, Kanjeng Nabbhi èondhâng ka attas, pas èpakompol lèma' bhâjâng ka'dinto anḍi' para anbiya sè lambâ'. Dhâddhi, nabbhi-nabbhi sè lambâ' sholat ka'dinto, èngghi. Anḍi' sè èra, anḍi' Nabbhi Adam, sholat Nabbhi Musa, sholat Nabbhi Ibrahim, papolong ḍâ' ommat Muhammad. Mangkana bhâjâng palèng samporna kadhi ommat Muhammad. Dhâddhi, tata cara sholat Nabbhi, paḍâ bi' biyasa. Takbir, sujud, ruku', paḍâ bi' biyasa. Makè bhidhâ sakonè' palèng. Bâgi bâdâ perbedaan namong sakonè'. Di sholat ka'dinto ibadah kona. Haji ibadah kona, haji molaè Nabbhi Adam. Pasa jhughân. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum." Jadi sebelum banyak ibadah-ibadah kona ka'dinto èpakompol ḍâ' ka Kanjeng Nabbhi bân ommaddhâ, bân èsamporna'aghi. Lebbi èpaghâmpang, tapè sajân èparajâ ghânjhârân. Lebbi èpaghâmpang, lebbi èpasamporna, tapè lebbi èparajâ ghânjhârân. Nèka memang. Jadi bâdâ sholat lambâ' sebelum lèma' bâkto. Menurut bagaimana hukumnya membaca Al-Quran dengan pengeras suara yang dapat mengganggu proses belajar mengajar? Haram. Dhâddhi pengeras suara ka'dinto, bânnè Quran malolo sèstona. Makè morok na' kaulâ bi' sampèyan samangkèn, mon dhâddhi gangguan ḍâ' orèng sakè' bân samangkèn. Nèka mangkèn nèka parlo parhatiyaghi. Alhamdulillah, para ulama neng Madhurâ kan ngator kan. Darusan jam bârâmpa kodhu lobâr, nèka toro'. Oke. Bahkan neng masjid, asal masjid ka'dinto kan onto' orèng abhâjâng. Rèng masjid maca Quran, neng masjid maca Quran, nyarèng ghâllu sampè' aganggu. Mon lo' aganggu, lo' anapa? Oke. Mon sampè' aganggu ḍâri sè abhâjâng, haram. Nèka Quran. Torè hokom ka'dinto jhâ' ngalang. Oh, jhâ' Quran lalang. Bânnè ngalang-ngalang maca Quran, kèng pateppa' cara. Nèka Quran, mon sampè' dhâddhi gangguan ḍâ' ka orèng sekitar. Napa polè dangdut sè. Harus bahas nèka sè maksod dzikir, wirid, bân semacam. Oke. Ya, mon la kan bâdâ èdin daripada tangghâ bân semacam, enga' acara qiraat, musabaqah, abdhân maca Quran, bân semacam. Oke. La marè èdin, marè amèt, insyaallah, lo' anapa. Namong kèto mon la kar ghellâ' ada persetujuan dari sebagian sekitar, orang-orang sekitar. Nèka bisa. Nah, polè la kar è luar masjid. È ḍâlem masjid, mon sampè' ganggu ḍâ' orèng abhâjâng, nèka haram. Dhâddhi, nè' sokot nè' paèn, kor la ngèdhing ḍâ' kopèng. Nèka tata krama kaulâ bi' sampèyan maca Quran è masjid. Tong, nèka bâdâ polè, mohon penjelasannya tentang dayyus. Dayyus ka'dinto, èngghi, sèttong manossa sè adâ' temburun ḍâ' kalowarghâna dhibi'. Nèka dayyus. Bi' Nabbhi adhâbuwâghi, èngghi, termasuk tatengngara arè kiamat bân para' ancorra zaman, bânnya' orèng neng rumah tangghâna ka'dinto adâ' katemburan sama sekali. Sènga' kèngèng, nèka pesan pertama. Akhlak bân kadinasan ka'dinto sampè' neng kalowarghâ kodhu. Bânnè ca'-oca'an tarètan, pas bisa. Oh, mon satarètan lakè' binè', napa? Aoraddhâ èyantar bujâl bân to'ot, kan? Satarètanan padâ mahram. Oke. Bânnè pakèng adhung-grandhung neng roma bânnè. Makè la abhâreng bi' alè'. Kaulâ satarètanan molaè lambâ' lo' toman onèng ḍâ' ka dhâdhâna alè' binè'. Lo' toman onèng ḍâ' pokangnga alè' binè'. Molaè lambâ'. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi kadinasan ḍâlem compo' ka'dinto pagghun kodhu. Oke. Dhâddhi neng compo' ka'dinto akaosan, makè la ana' dhibi', makè la tan dhibi'. Lah nèka bâdâ karna napa? Karna ka'dinto mokka' bâng-labâng, mokka' pinto, ḍâ' ka napa? Ḍâ' ka tadâ'na temburan. Mon la biyasa to'-kato' neng roma. Biyasa jârèya. Mangkèn akhir sampè' orèng ka tatangghâ kabiyasaan. Mangkèn ètong tatangghâna, pagghun ana' binè' ngato'-kato' bân samacem. Nèka dayyus. Oke. Keluarga, baik emma', embu', tarètan, neng roma, sè lo' temburuwân ketika bâdâ aoraddhâ anggota keluarga ka'dinto èkatèla' rèng laèn. Nèka dayyus. Paghi' bi' Nabbhi lo' èako sebagai ommat. Ya, tè-ngatè. Nah, termasuk dayyus polè jhughân noroddhin ana' sè lakar ghellâ', napa, ka'-mokka' aurat, otabâ berhubungan, otabâ kenal, otabâ cèng-goncèng, otabâ èghibâ bi' orèng sè bânnè mahram. Kal-bhâkal samangkèn sè. Tinggal ango' burung mon pèngèn bhâkal sè ampon ngonè'è bhâkalan. Paburung, Bu, nyarè rèng lakè' laèn. Nèka polè jhughân pessen dâri pondhuk Sabâ nèka, dâri po-seppo nèka. Sènga' santrè Sabâ, andi' bhâkal, lo' ollè èkonè'è bhâkal sebelum halal. Bân polè jhughân rèng binè' sè lakar ghellâ' bi' bhâkal èkonè'è, wajib lo' ollè. Makè sampè' ètekrogâ, makè sampè' tokar tinggal, jhâ' perhatiyaghi. Nèka adat, nèka dayus. Dayus nèka sè korang perduli dâ' ka dinassa dâlem keluarga, sampè' èbâgi-bâgiyân ana'. Ana' èpangonè'è dâ' ka bhâkal, bhâkal èghibâ'âghi dâ' bhâkal bân samacem. Anu mokka' aurat, bâdâ tamoy, bâdâ nèka, bâdâ orèng laèn, ala akang bhâlingkang, nèka dayus. Adâ mangghi, èngghi mangghi ana' hubungan dâ' ka orèng sè bânnè mahram, baik lèbât telpon, lèbât napa, pas emang seolah-olah kèng abiyasa'aghi, nèka dayus. Enga' kèngèng, èngghi kaulâ bi' sampèyan bhâkal ètanya'aghi keluarga. Èngghi, dâ' emma dinassa ana', dâ' emma hubungan ana' bi' orèng laèn, bân samacem. Nèka dayus. Èngghi, nèka dayus, orèng sè lo' andi' temburan, bân lo' andi' tata cara, bân tata krama, è romana dhibi'. Pas dâ' emma mon è romana orèng, pas dâ' emma mon è lowar lapangan. Cè' è romana dhibi', ana'na dhibi', sir-siran, torot. Èdâteng rèng lakè', torot. Nèka dayus. Nèka bânnè coma sir-siran malolo. Bânnè kèng coma hubungan haram malolo. Termasuk polè jhughân mokka' aurat. Pakon totop mon bâdâ tamoy, kok. Bhing, akodhungan. Bhing, totop jhâ' tho'-katho'an. Tamoy orèng lowar. Pakè pertanyaan ngajhâk Pangèran. Nèka sè maksud. Mohon penjelasannya berdua tentang zakat penghasilan. Allahu a'lam, neng negara ka'dinto bânnya' awâjibbhâghi zakat penghasilan. PNS, gaji. Gaji èpotong, nèka sè maksud zakat penghasilan. Kaulâ bi' sampèyan neng mazhab Syafi'i, zakat ka'dinto coma wajib dâ' ka buwâ-buwân, nèka bânnya' syaratnya, onta, sapè, embe'. Kalabân sadhâjâ jennissa, onta sènga' napa, sapè sènga' napa, embe' sènga' napa, namong bânnya' syaratnya. Buwâ-buwâ'ân lo' wajib kecuali duwâ'. Napa? Anggur bân korma. Dhâddhi, mon bâdâ orèng soghi, kèng nanem katès. Zakat. Kecuali mangkèn èjual bellè, hasèl ka'dinto èsempen. Lah, dâri sempenan nèka mangkèn wajib. Mon katès lo' wajib. Polè jhughân nèka samangkèn bânnya' neng negara ka'dinto ngalaksana'aghi gajina orèng sè alako neng kantor nèka èkettok bi' pamarènta, èkabâi zakat. Sè mu'tamad mazhab Syafi'i, mungkin ada zakat. Kecuali neng nèka tanè, peternak, bân napa, bân orèng sè nanem korma bân anggur. Tanè termasuk makanan pokok. Nèka tok sè wajib zakat. Zakat fitrah, bân taon ngarempa'. Ya. Mon penghasilan nga' gaji, nga' parkir, nga' portir, nga' napa polè, bengkel, nga', oh. Kecuali hasèl bengkel, hasèl parkir, hasèl gajina èsempen neng bank otabâ neng ka'imma pèssèna sampèyan èsabâ' neng lomarèna, pas sataon ka'dinto lo' aghânjhâghân seharga 96 juta. Pèssèna nèka sè sampèyan andi' pèssè sekitar 96 gram, senilai 96 gram, lo' aghânjhâghân sataon sampèyan èkoca' soghi. Mon soghi wajib bilâ. Dhâddhi mon dâri bengkel la, dâri konveksi seumpama, otabâ dâri napa, dâri gaji sè alako sebagai kantor, ngantor, bân semacam, oh, adâ' wajib. Adâ' wajib. Kecuali dhâghângan, dhâghângan ka'dinto parkolaghân lagi, bân taon. Mon zakat penghasilan ka'dinto sè èmaksod kasoghiyân sè èsempen, wajib. Hasèl bengkel, bengkel lo' wajib zakat. Kèng hasèl sè èsempen sampè' sataon, mon dâpa' nilai 96 gram, wajib zakat. Nèka sè èmaksod. Oke. Dhâddhi, mon salaènna sè èsebbhut, laènna tanè, laènna peternak, laènna orèng sè berkebun korma bân anggur, bân laènna zakat fitrah, anèka lo' wajib zakat. Kecuali sampèyan andi' obâng, baik hasèl napa saos. Oke, èsempen pas senilai 96 gram. Berapa 96 gram? Oke, terserah sampèyan onèng, kodhu atanya dâ' toko emas. Misal 50 juta. Andi' pèssè 50 juta lo' aghânjhâghân neng romana sampèyan, neng sempenna sampèyan. Nèka sampèyan wajib zakat bân taon sakalèyan. Per sajuta nèka coma neng sakamè'. Per sajuta coma neng sakamè'. Mohon penjelasannya tentang fadilah akhir surat At-Taubah. Apa akhir surat At-Taubah? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nèka adâ' hadis, namong ulama bânnya' adhâbuwâghi ka'dinto fadilah. Nerrangaghi kamoljâ'ân baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' ulama, termasuk Sabit Al-Bunani bân sebagian ulama tasawuf adhâbuwâghi, nèka èbâca pètto' samarèn bhâjâng. Pètto' samarèn bhâjâng. Orèng sè istiqomah maca ka'dinto, pètto' samarèn bhâjâng, mon teppa'na sossa, èpabhunga bi' Allah. Mon teppa'na mèskèn, èparèng rejhekkè bi' Allah. Mon teppa'na sakè', èpabârâs bi' Allah. Bân èpasambhung ghâmpang dâ' pambârâmpan labâng-labâng sowarghâ paghi' sanèl sèdhâ. Bân èkamatè Islam. Nèka laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Èngghi, bân sebagian polè nèka sè pertama. Nomor dua, bânnya' èngghi, napa, nganjurraghi dâ' ka abdhina dâri para ghuru, para masyayikh. Nèka mon orèng andi' sakè', èngghi sakè' parah. Sakè' parah ka'dinto pakon istiqomah maca ka'dinto tadâ' bhidhâ. Nèka èkabârâs dâ' panyakè'-panyakè' sè adâ' tambhâna. Kanker, naudzubillah, bânnya' nèka. Kadhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaèlang panyakèt. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Ajhârin dâ' orèng sè sakè'. Bân serrèng para kèyaè, para ulama ka'dinto, mon bâdâ operasi, operasian, napa operasi neng rumah sakit, nèka pakon maca nèka orèng sè operasi. Serrèng, èngghi kaulâ serrèng èparèngè sareng sebagian ghuru-ghuru di tèmor. Orèng operasi malè salamet teppa' pangoperasian. Pakon bâca nèka sè palèng sakonè' pètto', lebbi ta' napa. Orèng sè operasi ka'dinto koto'è mon la maso' dâ' ka kamar operasi. Bâca pètto' palèng sakonè', "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Sè terakhir, termasuk fadilah ka'dinto, nèka mon èbâca 33 untuk merenna orèng sè pegghel neng malem Jumat. Tatokar bi' salakè', nè'-binè'. Maca malem Jumat nèka. Èpaloma atèna orèng sè pegghel. Lakè binè otabâ orèng tatangghâ bân samacemma. Malem Jumat ka attas, 33 kalè. Fatihah sakalèyan umum, pas tawassul dâ' ka Allah, "Ya Allah, kalabân ayat ka'dinto, paloma'aghin atèna orèng sè pegghel dâ' Kèngè'è, fulan ibn fulan." Pas maca ka'dinto 33. Nèka jhughân bi' ulama èdhâbuwâghi, mon parlo ka orèng, sampèyan lamar kerja, direktur bâca nèka malem Jumat. Fatihah sakalèyan, otabâ andi' urusan apa-apa, bâca ka'dinto 33 kalè. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Malem Jumat. Nèka kodhu malem Jumat ka attas kol 12. Sebagai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cokop, ah. Bâdâ polè. Ngèrèng, ngèrèng. Maksudnya, baca apa yang waktu kita sujud itu, kemudian, Oke, bisa. Oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Nèka bâdâ pertanyaan, mon kaulâ bi' sampèyan abhâjâng kaloppaèn dâ' raka'at. Walaupun sebenarnya kalau yakin, anèka sonnat sujud sahwi budi kadhâng. Namong kèngèng, sè pertama, mon kaloppaèn dâ' ka raka'at karena tidak khusyuk, sehingga kaulâ bi' sampèyan ragu, apa sudah dua rakaat atau tiga rakaat, nèka ngala' sè adâ'. Ambil yang lebih sedikit. Apa dua rakaat, apa tiga rakaat, nèka pagghun kita ambil yang dua rakaat. Apakah saya ini sudah sholat empat rakaat, apa masih tiga rakaat? Ambil yang lebih sedikit, tiga rakaat, tiga rakaat. Lah, san la marè ka'dinto neng tahiyat, sonnat sujud sahwi. Kèngèng, pertanyaan ghellâ' adhâbuwâghi setelah salam sujud sahwi, bhunten. Sujud sahwi itu sebelum salam. Setelah tahiyat, innaka, ini mazhab Syafi'i. Innaka Hamidum Majid, sujud dua kali. Karena ka'dinto kemungkinan bhâjâng sampèyan sè mangkèn to mon dhuhur bisa jadi empat rakaat, bisa jadi lima rakaat. Lima rakaat, karena sudah ragu kan, ghellâ'. Bisa jadi empat rakaat, bisa jadi lebih. Bhâreng sobbhu pas kaloppaèn. Bisa jadi dua rakaat, bisa jadi tiga rakaat. Lah, untuk maèlang keraguan ka'dinto, èsonnataghi kaulâ bi' sampèyan sujud sahwi. Sujud sahwi tempatnya marè tahiyat sebelum salam. Sujud dua kali. Allahu Akbar ke bawah. Bacaan yang di dalam apa? Yang muktamad sama seperti sujud yang sholat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Jâgâ, Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'af. Pas sojud polè, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tiga kali. Qila, ada pendapat yang menyatakan, èngghi, lebih bagus maos subhana man la yashu wa la yanam. Tiga kali. Subhana man la yashu wa la yanam. Maha suci Allah yang tidak pernah lupa dan tidak pernah tidur. Subhana man la yashu wa la yanam. Tapi ini pendapat dhaif, yang muktamad bacaan dalam sujud sahwi sama seperti sujud-sujud yang lain. Mara sujud du kalè, jâgâ, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Bâdâ polè. Èngghi. Èngghi, nèka ada pertanyaan juga, sujud tilawah apakah sama seperti bacaan-bacaan sujud lain? Nèka sè muktamad padâ. Sujud dâ' ka Allah ka'dinto èngghi padâ bi' subhana rabbiyal a'la seperti yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sujud tilawah, sujud tilawah ka'dinto sonnat kali orèng sè maca Qur'an, èngghi, dâpa' dâ' ka tempat-tempat sujud ka'dinto. Sabâ' Qur'anna, takbir, Allahu Akbar, sujud sakalèyan. Bânnè du kalè, sujud tilawah, sujud sokkor, sujud sokkor nèka cuma satu kali. Sujud sè muktamad pagghun, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pas jâgâ Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Pas kala' Qur'an paterrossaghi. Nah, nèka juga sonnat sujud tilawah kan di orèng sè ngèdhing dâ' orèng maca Qur'an, teppa' dâ' tempat sajjhâ. Sampèyan tompang sapèda. Pas ngèdhing lèbât ngalangghâr orèng, orèng maca ayat sajjhâ. Sampèyan sonnat toron. Toron entar ka langghâr, takbir, Allahu Akbar, sujud. Jadi bukan hanya yang membaca, tapi yang mendengarkan. Mon maca orèng sujud sajjhâ ka'dinto nyarèng, sampè' èkèdhing bi' orèng, mon orèng sè ngèdhing ka'dinto andi' wudu, sonnat sujud. Cokop, ya.